Esenkezi. Kuqothwe umndeni wakaThusi ngey'nhlamvu baze babulala lezi ngane zakhona ezina-2 nenye na-5 ubudala eZakheni. Kudutshelwe kwabulawa abantu abangu-6 kwabantu ngo-8 ebusuku kwaThusi bebuya emcimbini womndeni beqhamuka ngase-Eschat babulale emgwaqeni eHelpmekaar eTshele eMnambithi KZN. Kulaba abangu-6 babulawe khona izingane ezintathu, enye ina-2 ubudala, enye ibina-5 ubudala kanye nenye ebeneminyaka engu-15 ubudala. Bebegibele bewu-12 kwi-Toyota Hilux ibhakhi, kwaqhamuka enye imoto ebomvu, kwaphuma izikabu kuyobe phethe dlokotlela zezibhamu, kwaphuma izikabu kuyobe ziphethe izibhamu ezinkulu zaqeda ngabo. Kulibele-ke abantu abangu-5 baphuthunyiswa esibhedlela, kodwa oyedwa uphume engenamyocu. Imbangela kayikaziwa kwamanje kulezi zikabi, azikaboshwa kuze kube yimanje zisathungathwa.